Yeza mina ukubona ba awubaweli yenza into ufuna uyenzela qha. Thina ungavelanga ubona into uzincamo uzixhoma emeveni. Hayi. Asiyeni andizibaweli kodwa ke. Sazinyanisela so. Sayicela. Fike nafida igusha ilusini because bengiqonda namhlanje manditshintshe from eza pellets za normal ndifake ilusini. And then after ilusini yaphinda ndayigqoma ngoba ufuna idibana namanzi xa idibana namanzi iyonakala. Ndafita inkukhu. So xa uzibizile ke ziyeza manje saxesha lazo yakwazi uzibiza zizizela ngomlomo so nazo kwazi uzibiza zizizela bebhizi you know nena tipa truck ndiyazi kwenza ngani I know wakhona ungaza naye wahamba kukhona abafu bavasa imoto khayo nje bavasa imoto bandenzela ikhaya namanzi abo asuka pha atsibela pha bathi banamanzi konakela alichithakeli yezo so ngoku nelandelayo ukuthi njani bengayibaweli namhlanje la ndifuna ugqoba bengafundi ndizityhala nje